Lasuka lahlala uKhuzani Mpungose endlamlelweni kaMaskandi, kanjalo ke noMthandeni ke umfo kaManqele ke igcokama elisha ke endimeni kaMaskandi ke laphana ke. Labantu ke baqopha umlando omkhulu, ikakhulukazi ke uMthandeni, njengoba ke namhlanje ke laphana ke eyoklonyeliswa ke ngokusemthethweni ke abakwa SABC ke laphana ke ngawo ke umklomelo ke wepholo ke lakwanokusho ke laphana ke alitholile ke. Kanjalo noKhuzani ke bambize naye ke endaweni ke yaseGoli ke laphana ke, umhlobo ke wenene ke, umsakazo ke owaziwa kakhulu ke laphana ke, nawo ke ufuna ke uyoklomelisa ke uKhuzane laphana ke umfo kaMpungose ngengoma ke ethi ke Imbongolo ke, owahlukanisa ke ngawo ke unyaka ke le kwelamaXhosa. Bafowethu, asazi ke uma ke kunjena ke, kodwa ke abantu abaningi ke sebaphawule kakhulu ke ngalezi indaba ke zokuqondana kwey'nsuku ke zokuklonyeliswa kwalabaculi bakamaskandi ke abazihlabani ke endimeni kamaskandi ke, kakhulukazi ke uMthandeni, njengoba sazi ke ukuthi ushayeke i-Song of the Year ke la enkulu kunazo zonke ke la Okhozini FM ke, njengoba ke bazokwazi ke ukuthi ke bamnike bukhoma ke ipholo kubuka wonke umuntu ke laphana ke. UMthandeni ke uselishayele ke icilongo, lishayela ke abalandeli bakhe ke kungama-Red Nation ke ukuthi nakanjani ke akuphelelwe ke laphana ke kuyona ke le ndawo ke yesigameko ke esiyothatha ke ipholo lakhe ke laphana ke. Waphinde ke wamemezela ke nesinye ke isimemezelo ke esibaluleke kakhulu ke esibhekiswe ke kubalandeli bakhe ke mayelana ke ne-convoy ke laphana ke ezobe ikhona ke ngawo ke laphana ke uMgqibelo. Asazi bafowethu, iyozala nkomo. NoKhuzani umfo kaMpungose ke, ama-Blue Nation azobe ethe phuqu ke eGoli, okuyinto bafowethu ke esithi ke inhle kakhulu ke le. Enye into bayincoma kakhulu abantu ke ukuthi Ukhozi FM ke luyazifeza izithembiso, njengoba ke liyomnika uMthandeni ke edlangalaleni ke ipholo lakhe. Bafowethu, ileso.